Hnub no na, tus no yog Lauj Pov Xeem Lis. Hnub no uas peb cov kwv tij Hmoob sawv daws nyob rau tuam ceeb Vias Cas los yog lawv noj tsiab peb caug nyob rau ntawm zos Nas Xiaub, lawv kuj kom dab laug Lauj Pov Xeem Lis, nws yog ib tug uas nim no laus neeg los yog ib tug coj noj coj ua. Tsis tas li ntawd, Lauj Pov Xeem Lis nws kuj nyob rau xov tooj cua uas ntev xyoo los mus lawm. Hnub no lawv yog vam khom nws tuaj mus coj nws lub yeej keeb nyuj huam, coj nws poj yawm txiv txoob tuaj mus uas nim no lwm suab rau lawv rau ntawm zos Tshav Pob no na. Ua li uas tub Muaj Koob nyuam qhuav hais dhau no mus lawm, kuv yog Lauj Pov Xeem Lis. Kuv nyob xov tooj cua 1986 los txog rau xyoo 2001, kuv nyob hauv xov tooj cua tau 16 xyoo. Ces tam sim no kuv ho tawm hauv los ces kuv ho los nyob hauv vaj hauv tsev tau 16 xyoo rau tam sim no thiab. Tab sis xyoo no yog xyoo 2017, lawv zos Nas Xiaub los yog cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau nroog tuam ceeb Vias Cas lawv uas xav kom kuv tuaj uas nplawm sub rau lawv. Nplawm sub rau lawv no ces yog li ces hnub no yuav tuaj nplawm ib qho sub xa lub xyoo laus es yuav tos txais lub xyoo tshiab pub rau zos Nas Xiaub los yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau nroog tuam ceeb Vias Cas. Ces yog li no peb sawv daws mus saib yom, mus saib seb Lauj Pov Xeem Lis ne nws ho yuav ua kev cai li cas rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws kom sawv daws noj qab haus huv xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj kom nim no peb ib tsoom Hmoob txhua txhua xeem kom noj qab nyob zoo no na. Es peb ho soj qab taug lw mus saib seb Lauj Pov Xeem Lis nws ho yuav pib qhov twg tuaj. Tam sim no, xyoo los mas kaj ntug xyoo tshiab yuav tawm tuaj. Ua tsheb no mas tsis cheb tus tub tus kiv, tsis cheb tus niam tus txiv, tsis cheb tus txhij txhua ntawm. Tsheb no mas tsheb nyuag kub taw, tsheb nyuag kub taw, tsheb nyuag kub taw ka ya, tsheb nyuag kev toj kev txog, tsheb nyuag kev paub kev ntug kev xaiv kev lus, tsheb nyuag xob xob xiaj tim lus, nyob rau qab txaj, kaum rau qab tsees. Nyob rau ntawm no kuj muaj xov tooj cua Hmoob sawv cev ntawm xov tooj cua Hmoob hauv Laus kuj tuaj, ho Laus TV, Hmoob Laus TV kuj tuaj na. Lwj kev qis os, txhob niag kev dlees kev yi tsheb mus lawm. Kom ntsej tsis nthoov tsheb mus lawm kom muag tsis pom. Tsheb mus rau saum rooj, tsheb mus rau saum ca, tsheb mus rau av luaj dub kom av luaj dub tsis tw xub, tsheb mus rau av luaj dag kom av luaj dag tsis tw cam, kom ntsej tsis nthoov kom muag tsis pom, tsheb mus thav ib txhiab kom thav ib txhiab. Nyob rau ntawm no kuj muaj cov nom cov tswv xws li yog cov nom tswv nyob rau hauv nroog uas tuam ceeb Vias Cas no thiab nyob rau ob cag lawv kuj tuaj mus koom lub tsiab peb caug hnub no. Tus ntawm no yog Lauj Pov Xeem Lis na, nws los mus lwm nkaum rau lawv nkaum toj qaib na. Peb lwm mus, peb lwm mus ces thov nej mus li no, peb lwm mus rau lub pug na. Lub pug li ko lawm ces thov peb lwm tas ces rov qab los sawv no ces nej thov peb lwm rau thov txog lub tuaj. Npaum li no xwb tsuav koj. Peb tam sim no thov kom ib tug niam kev koj teeb ke cia nram qhov rooj tos yuav ua plig na. Ntawm no yog peb Hmoob uas nim no kev coj noj coj ua thiab yog peb Hmoob pauj ces yawm ua tseg uas ib xyoos ntuj zeeg twg noj lub tsiab peb caug peb yuav tau npaj ua li no rau tej mab tej sua kom lawv paub tias peb Hmoob kuj muaj kev cai dab qhuas, kuj muaj cuj kuj muaj txuj ci thiab. Tab sis muaj ntau teb ntau chaw nyias coj nyias txawv me ntsis, tsis txawv ntau thiab txawv me ntsis. Nyias muaj nyias xeem, nyias muaj nyias dab nyias qhuas. Tab sis peb qhov no peb ua koom ua ke na, ces peb mloog tus laus neeg no tus coj peb. Kuv hais li no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj nyob rau ntawm lub tshav tsiab peb caug uas xa xyoo laus tos txais xyoo tshiab nyob rau lub zos Nas Xiaub nroog Tuam Ceeb Vias Cas ntawm no. paub hais tias hais txog peb qhov kev uas ntaus tau qaib los yog hais tias ib txhia hais tias lwm qaib no na, yog hais tias peb nyob rau pem zej zog uas rau pem toj siab los yog pem hauv sab, yog peb Hmoob yeej ib txwm lawv hais tias ib xeem twg xeem ntawd los lawv ntaus tau qaib los yog ib xeem rau ib xeem xwb no ces lawv yuav nug hais tias ua li tus txiv muam uas tuaj lwm xub ntawd nws yuav nug tias ua li nej tsev Hmoob no yog Hmoob coj pes tsawg, pes tsawg txim. Yog tias Hmoob coj cuaj txig no na, yog Hmoob coj cuaj txig no ces lawv tsib lwm mus ces plaub lwm tsov ces yog cuaj. Yog tias no ces yog tias cov Hmoob no yog tias lawv Hmoob uas peb kwm ntawm peb Hmoob na ces yog tias lawv cov Hmoob uas xya txim laub no ces lawv mus plaub ces tsov peb ces yog xya. Yog Hmoob tsib txim laub no ces lawv mus peb ces tsov ob ces yog tsib. Ces peb Hmoob txoj cai uas kev lwm xub los yog ntaus tau qaib nyob rau Hmoob xa tso los rau cov txoj siab ces ntawm qhov keeb kwm ces yog li no lawm. Tab sis mas hnub no peb ntaus tau qaib nyob rau ntawm nroog Tuam Ceeb Vees Cas lub zos Nas Xiab no no ces hnub no ces peb muaj tau xeem Hmoob nyob hauv no. Ces zaum no ces peb tsis yog hais kuv cov dab qhuas lawm, yog peb hais tias tsev neeg Hmoob, tsev neeg Hmoob no ces zaum no tsev neeg Hmoob no ces yog li ntawd ces peb yuav li cas peb yuav tau los ces peb lwm mus ces peb lwm tsov, peb lwm mus peb lwm tsov ces nws tau, thaum nws yog tau lawm ces yog khub, nws yog ua ib tug lawm, ces nws yog ua npam no lawm no ces nws thiaj kav tau lub xyoo tom ntej. Es thiaj li yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, ces yog qhov no yog li ntawd. Ces yog hais tias no thiab os, ces tham li no rau sawv daws tso peb pib qhov ntaus tau qaib no na. Ub, tam sim hnub no kuv yog Vaj Tsab Xeem Lis os. Xoo los tas xoo tshiab tawm tuaj. Kuv tuaj lwm no mas tsis lwm plig tub tsis lwm plig txiv os, tsis lwm plig niam plig txiv tsis lwm plig txij plig nkawm tsis lwm plig pog plig yau os. Kuv tuaj lwm no mas kuv tuaj lwm xub tawg, kuv tuaj lwm xub tawg os, kuv tuaj lwm kev toj, kuv tuaj lwm kev tog, kuv tuaj lwm kev mob kev ntswg, kuv tuaj lwm kev lwj kev qi os, kuv tuaj lwm txog lub xyoo no tias 2017 no, kom nws mus tau av luaj tub sib cia xub, kom nws mus tau av luaj tub sib cia tam, kom nws mus lawm kom tej tsis hnov, kom nws mus lawm kom muag tsis pom, kom peb ib puab zeej txhua txhua xeem Hmoob, nyob rau teb chaws Los Tsuas los yog nyob rau lwm lwm lub teb chaws los, kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo mus txog rau lub xyoo tshiab xyoo 2018, kom dej tshiab muag huv, kom nyob tshoob li dej kom nyob huv li txhuv, mas kuv tav no kev ploj kev tuag tav no txhob kua txhob nyiag, tav no tav nrho npauj nrho lo, tav no kua muag iab, tav no kua muag daw, tav no lawm kom dej tsis hnov, tav no lawm kom muag tsis pom. Xa lub xyoo los mus mas kom txog lub xyoo los mus lawm, ib txhiab dhau lub xyoo los mus lawm, ib txhis mas kom peb dej tsis hnov kom muag tsis pom, mas kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Tam sim zaum no mas kuv los tav no mas, kuv tav sawv daws cov plig, txij txij ntawm plig niam plig txiv plig tub plig txiv, plig tub plig ntxhais, kuv tav txog lub xyoo tshiab, cov los mus rau hauv vaj, cov los rau hauv kev, cov los mus rau hauv ntej dab ntej qhua, cov los mus rau hauv txaj hauv chaw los rau ntej tub sib puag tub, los rau ntej taw sib puag tw, kom xyoo 2018 tom ntej no mas kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo los huv, kom tsis txhob sib mob sib nkeeg, nws yuav mus ntaus txij laj kev luam rau qab teb dhau qaum teb, hnub tuaj mus dhau hnub poob, hnub poob mus dhau hnub tuaj los kom sawv daws mus dawb vau huv, kom sawv daws tsis txhob sib txawj mob kev nkeeg, kom tsis txhob sib kev ploj kev tuag, kom tsis txhob sib kev txoj kev tuag. Mas hnub no mas kuv tav sawv daws kev txij kev nkawm, kev tub kev ntxhais os, tav kev niam kev txiv, tav sawv daws kev nom kev tswv, tav kev kawm txuj kawm ci, tav los mus rau hauv vaj hauv tsev, tav los mus kom txij, tav los mus kom txhua, mas tav los mus kav ib txhiab, tav los mus ib txhis, mas los mus kom tau, los kom tau, los mus kom txij, los mus kom txhua, los. Ua zaum no lub ntees hais txog peb qhov ntaus tau qaib ces nws xaus li no, ces peb ho yuav tuaj rau qhov kev hu plig na ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Ua kev hu plig, tus tus qaib no thiab los them qhov no mus, peb yuav los pib qhov hu plig rau sawv daws na. Tam sim no yuav caw cov niam cov txiv los yog cov coj noj coj ua xws li yog cov nom cov tswv kom lawv los mus rau hauv peb lub tsev Hmoob caw tag nrho cov ntxhais xeem Nkauj Ntsuab, sib tw Nkauj Ntsuab nyob rau hmo no yuav nkag mus rau hauv lub tsev, peb lub tsev Hmoob no, ces lawv yuav hu plig no na. Yuav hu plig niam plig txiv plig tub plig kiv, yuav hu plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo plig Hmoob los na. Tuam Zoov, hmo no Tuam Zoov ho, hnub no ces yog lawv zam laug hnub kub hnub to, hmo no ces yog lawv zam laug hmo kub hmo hu, kuv hu no tsis hu vim tsis hu kwv pom, tsis hu vim dab, tsis hu vim nkaus, tsis hu khawv yoom, tsis hu lawv khawv yoom, tsis hu kev ho kev tuag. Kuv hu no ces hu ib txoj zeem txhua txhua xeem Hmoob tau. Peb khawv ua txhua txhua xeem Vias Cas no mus, mas kuv tus kuv tib pov li dej txob tej ntxhee luam ko, tau li cas txob tej ntxhee av lawm los kuv hu kom cia li sawv li ceeb txhob los rau los no tas thiab tsis mam no, los no tas puag tsis mam nkees, muab qhia muab qhia hu nkees li ntawd. Cia li txhob los mas tus ntsuj tus plig os seev li nkees tau, peb mus thawm thiab mus ntxwm pw los kuv kom cia li txhob los mas tus ntsuj tus plig seev li nkees mus thawm thiab txhob thawm tsuj, mus thawm nas txhob thawm qab lawm los kuv hu kom cia li txhob los, kuv hu tsis los kom tas sab tau pab ntawd los. Yuav li no mus tos kom nws cia li txhob li los, kuv cas tsis txawv los kom tas sab tau pab ntawd kom qaib tib thaum no, nws thaum ntawd li ntawd ces kawg ntawd ces li ntawd kom cia li sawv li ceeb txhob los. Tawm tsis os, lub xyoo laus tas lub xyoo tshiab tawm tuaj, yaj tuam qhib rooj lug tos, tsis ntshai tseem tuam kav tuaj kav qhov yaj tuam qhib rooj lug tos. Los, niam los mas txiv los mas txiv coj niam os, niam los mas niam coj, tub coj ntxhais, coj ntxhais coj vauv, coj tub coj nyab, los nyob tas siab tsis muaj mob tas kua tsis muaj nkees. Yaj tuam qhib rooj lug tos lawm, yeeb tuam kav kom tuaj kom khov seb. Tsis ntshai, muaj tus ntsuj tus plig tau tsav tej ntoo luaj los txog tom rooj txhob seev los kom txhij kom txhua. Yaj tuam qhib rooj lug tos lawm, yeeb tuam kav kom tau los txog hauv vaj hauv tsev los txog dej tub tsis txog tub, los txog dej tag tsis txog txiv, qaib qe muaj los txog hauv vaj hauv tsev. Los, tsoom niam tsoom txiv txhua cuab txhua xeem, los xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj. Los txog hauv vaj hauv tsev los nrog dej tub tsis txog tub, los nrog dej tag tsis txog txiv, los nyob tas siab tsis muaj mob, los nyob tas kua tsis muaj nkees, los nyob ib txhiab kav ib txhis, los nyob thiab li dej, los nyob huv li txhuv los. Hnub no yog cov ntxhais Nkauj Ntsuab yuav los mus tuav cos, sim tuav xwb na cov ntxhais no na. Hais tias yuav mus xeem nws Nkauj Ntsuab no ces ib leeg yuav tsum los mus tuav ib ob dauj no na. Nej mus pem tsob lub hab, hab loj pem tsob ntoo pem xwb. Tshum tso, tshum tso, tshum tso. Tsis tas li ntawd, peb zaum toj tag ces hmo no peb yog niam nkauj ntsuab yuav tuaj koom peb ntawm peb lub ua tis loj no. Tsis tas no peb yuav muaj kev lom zem thiab. Peb Hmoob poj ua cia yawm ua tseg yuav tsum muaj li no na, ib xyoos, xyoo los tas xyoo tshiab tawm tuaj los yog noj tsiab peb caug, peb Hmoob yuav tsum tuav ncuav na. Hnub no peb kuj tau tuaj tiv tsav ib hnub na, yog li hluas nkauj tuaj khiav mus tsev tas lawm, tub mus tsev tas lawm. Poj ua cia yawm ua tseg, txog tsiab peb caug lawm peb yuav tau tuav ncuav rau me tub me nyuam noj los tsis tas li ntawd los peb yuav tau tuav ncuav nim no li kev li kev cai na qhov no na.